BHTV, panibagong kaaraman naman, manungod sa pag-aagrikultura. Ngunyan, aldaw sa tuyang papasyaran ang mga panibagong lugar ning agrikultura na dain induhuhunaon, nayaon lang palang digdiyo sa Kabikolan. Inian sa indong BHTV News and Public Affairs Program, BHTV Agri, at iba pa. Host Cindy Curioso, mag-iribahan kita sa 30 minutong iristoryahan manungod sa pinakahuring bareta sa agrikultura. Pasyaranta ang manaiba-ibang agri-sites sa Bicol sa pagtaraid na probinsya, mga ecotourism sites. Bisitahon ta ang manaiba-ibang agri-event sa Bicol na syertong makukuanan nindon yung ideya sa paghahanap buhay. Well, garuday na ako makapaghalat pa. Gusto ko na maglakaw-lakaw sa Sarong Farm digdiyo sa Bicol kung sain makakanood kita ning pagsira asin pagtanom. Digdi sanayan sa Barangay Odikan sa Banwaan ning Pasakaw, Camarines Sur. Mayong iba kundi ang Marganto Farm and Resort. Pasyal kita! Swimming pool, mga kakaibang masetas, mga hayop, sira, fruit-bearing trees, asin man iba-ibang klase nin palm trees, an masabat sa imo, digdi sa Marganto Farm and Resort. Ay, ang pool na yan, huri na yan, ngunyan lang yan. Doon yan, igwag infinity pool na sinasabi. Iya po. Itong sa mga, mga kids, mga aki, lang abot lang hindi. Sa mga aki, igwaban para sa dakula. 26 square meters lang yun. Dikit lang, operation hours, Kuya Atsal daw, 9 to 5. Ano, arugon dyan na may COVID, nang ano nga lang kaya, sinusunod may paman yan. Kundi itong Bangi, baga, ang Bangi, dahil kami nagpapalawag na sabing mayo, dapat igwang, Kuya, igwang medyo sa reservation. Iya po. Alangan mga magparapaandar dyan na mayong tao. Kunyan, dikit na adal-adal, ang samong minimum, minimum na ano nga lang kayan, dapat 20 persons. Iya po. Pag-aga, an adult, 100. Ang aki, 75. Igwa kami dyan yung mga sinasabing kabana. Sabi nila, ano nga po dyan, mga cottages, kabana ang po dyan. Igwa kami dyan kabana, tulong klase. Tulong klase mga ng rate siyempre. Iya po. Aside from the protocol sa COVID. Iya po. Oh, and yung encourage me, oh, gusto mong ko yan, dapat ang maparigos man dyan, naka-swimsuit man. Harong sa emo, dapat naka-swimsuit ka. ang mga lalaki, dapat at least, naka-dahil itong running pants baga, pero mayo yun eh. Mayong top. Oh, mayong top. Mm. Ang iba kaya dyan, takamaong na yung tiro. Malubdo. Gulpi ba ka natin yan? Ano? Gulpi man natin dyan. Everyday. Everyday, piglilinigan mo yan. Oh. Napoon siya ng Alan City. Oh, yun, minsan nga, dahil pa Alan City niya na para rinig. Pigbabacuum yan. Pigbabacuum. Tapag law ka nga sa nabig ang mga tao, malinig na. Okay na okay para sa family outing asin sa gabos na okasyon, huli sa mga amenities na pwede mong ma-enjoy sa lugar. An Marganto ang pinaka-premerong subdivision sa Banwaan nin Pasakaw na pagsasadiri kan Pamilya Marquez kung sain para lang kutana sa mga tagadigdian resort. Kundi sa gayon kan lugar, antes ang pandemya, nabisto inikan kadakol na turista, kaya man proud na sabihon ni Mr. Jaime Marquez na inibukas na sa publiko. Afterwards, pag nag-retire naman ako,
1979 garo to. Bakasyon ako ano? Bakasyon ako alay do ba? Dahil pa ko na resign. Bakasyon ako. Pagabudig di oh, sabi ni Mami, dahil ka na nga dad mag-uy, ha? Balik. Ta, igawan kami dikit na anabuhay. Siya, nasa insurance. Sa kasamuya pa yan ko yan dyan, istibidoring kamari. Yan nag-handle ka mga cargo dyan sa kuyan. Doon sa Port of Masakaw. Sa Philippine Post Authority. Kami ang may kapot kayan for 25 years. Nadaog lang kami sa building kan year 2000. Kaya sabi ni Mami, teka na nga, babalik niya sa dad. So ngayon, good naman kita. Sa kasi si Owens ngayon, Vice Mayor naman digi, at least ngayon makaka-input ka man sa iya. Hindi, okay. Then ako nagbalik. Nagsinuratan ko lang si kuya ko. Si boss ko, niya ako, I'm not going back. I want to be on my own. Sabi na, ang buto sa ko eh. Ngunyan, di yun na ito, maanaman akong gibo, naman ako dyan, sa distributoring. Afterwards, si S.A.O. ma ako man, may edad naman, maloya naman, dahil naman siya hindi pwedeng magkapot. Sabi niya, pabalik na ako duman sa Naga, at igawang kaming harong duman, ika na ka naman kasi kaso. So yun, ito, nag-loy-loy na kami digdi. Napag-tugdok mo na duman yung diyan sa pagkadaog, nagtugdok kami dyan yung kuyan. Harong, kakakakanan, itong mga bibiribidget kuyan. Harong lang kaya ako. Pagkatapos kayan, nakaisip, mga kayo mga gibot ng subdivision. Si Vice Mayor, si Owens, nagsuggest. Nag-formar nga kita ng 1 hectare. Gini ko may subdivision. Apply kami sa SWRB. Ning kuyan. Maging subdivision nini. After, daman ka na 1 year. Naproban na kami. In fact, we are the first and only subdivision registered with the SWRB here in Pasakao. Hindi yun na ito, dikit-dikit, kung ano-ano naisipan din di. O, itiro na yung katlagan pa. Ayan na pa ko yan dyan. Pira ka itong part duman na may kakao. Na ito, tanong pa ito ni Papa. Ganyan lang eh. Ang kuya lang kami, April 28. Ah, si kuya na kita, si pag-opening me. At that time, bako pa kami kuya sa DOT. Basta natapos yan, ito sinabi niya, May, nag-inaugurate yung kami, May 28. 2020, Jay? Last year lang. Di 2019? 2019. Yan ang inauguration me. Kung gusto mong makanamit ning preskong sira asin nagpipirik-pitik pa antes asalon, yaon niyang digdi sa Margando Farm and Resort. Sa ditsanaan fish pond na ini, alagad maa-amaze ka sa dagmang nasira na madulok sa imo. Ang fish pond na yan, kuya niya, ning pang therapy lang yan ni Mami, bako may commercial. Naog mo lang siyang magbahog ning kuya, nabahog. Pagkatapos, na banwi. Ano mga sira iyaon? Ano lang yan ko yan? Ay duwa, tilapia. Tilapia saka panggasos. Kung di ang panggasos, kuyan lang limited up. Carnivore siya, kinakakangkayan ng mga kuya. Kinakakangkayan ng tilapia. Pero sa management, kuyan lang mo yan, 5 lang sinda. Kaya dahil man nila maubos ka kanon ng kuyan, fry kang ano, kang tilapia. Ay, magayon na marena, kuya, ng marena project. Yung tilapia, na depe ka tama. Lalo na kung bukong komersyal. Ang ataman, simple lang. Basta may tubig, may bahog na ata. Itong sinabing itong sapal. Kung gusto mong masiram-siraman man si ibang mga tilapia, napabakal ako dyan sa sintro ng feeds. Para sa tilapia. Ang mga sira na ini, iyo ang tilapia? Sinasabing ang tilapia ang ikaduwa sa pinakainaataman sa farm sa bilog na Kinaaban.
Ang mga algae asin iba pang plant-based na fish pond pwedeng iusan na ang kakanon kaini kaya daing man kinakaipuhan na pagparatawanan inining kakanon gikan sa tawo. Bako sa na yan, nag-wonder na kamo kung taano daing malamok sa fish pond na may tilapia? It's because mga ka-BHTV, kinakakan po kaini ang mga mosquito larvae o ang mga kitikiti. Kaya man, nakakatabang subuot ini sa paglikay sa dengue virus. Daing man problema sa mga diet, ninhulita believe it or not, low-fat source of protein ini, as in mayong carbs. Basta baga organic, siring kaining sa margando. Marhay na ideya ang pagkakaigwan ng fish pond maski sa nasa sa inyong residensya. Ninhulita less maintenance, as in may food insurance. Sa magagayo na rooms digdiyo sa Margando Farm and Resort kun sain pwede kang magpahingalo. Ang pagpahingalo ang pinakaimportanteng paagi ngan ina marilis ang mga kapagalan na namamatean. Ang paglapat kan sa imong likod sa higdaan as in pagturog-turog nagiging paagi ining ngan ina marilax ka man. Kung gusto mo nin hotel accommodation within nature, check-in ka na sa Margando. Igo kaming rooms for rent. Ano? Iyo po. Igo kaming pirato yan. Walo. Gabos yan aircon. Digdi o digdi sa anum na yan ako yan na aircon. Ang rate ka yan. 450 for the first 4 hours. Ano, aircon yan. Kung yan, kung gusto ka mag-extend, you pay another 50 pesos per hour. Daiman mawawara ang mga masetas na magagayon na may personal touch kan esposa ni Sir Jaime. Ay, hindi yun. Project ni Mrs. Ngayon pa kaya... Saya kung ito mahilig man si Mrs. Magparakoy ako yan. Para paggayong-gayong ang mga tinanong. Ayo. Espesyal na pigtatawan ninyo atensyon kan manihamiento ang mga palm trees. Ang sa kuyang kuyan ko niyan, target, iyo ang palapadakulaon. Kasi introduce. Sa to sa mga komunidad, ang mga inaabot ng mga exotic palm. Ano? Example ka yan, igwa ko ng mga pigpupagit na digdi yung mga palm. Ako nga na sina, pigabot nga sa ako sa mga sindirik lako na nun eh. Kuya nini, ning blue palm. Magayon nini, na blue palm na dakula, na nabukang na arugan. Ano? Saka haloy magtubo. Magayon, iga ko digdiyo, nagulpi na nga kong mga seedlings na champagne palm. Ang champagne palm, mariray pantanong po, iga ka man sa ating subdivision, mariray na pantanong sa mga tinapo, sa mga gilid ka tinapo. Kung iga ko man daradako lang yard, ano, garden, pwede mong gibon focal point. Ang ko yan, ang ito yung campaign pa. Paboritong itanom ni Sir Jaime ang mga palm trees. And saro sa mga mahihiling mo digdiyo, ini yung champagne palm. Bako gabos na tatawanan nin pagkakataon na magtanom asin makapabuhay nin siring kaini kagayon na champagne palm trees. Kaya, pigkukonsiderar na maswerte ang mga nakakatanom kaini. Abang gayon sa landscape! Saro sa naan champagne palm tree,
sa 2,500 species sa bilog na kinaban na nabubuhay sa mga desyerto asin kadlagan, alagad, igusan ang duwang klase ng dahon and palm tree, ansaro, iyo ang dahon na nasa puro kantangkay, siringkan mga yaon igdi sa margando, asin ang dahon na nasa gilid sa naan tangkay, pareho ka itong inaapod tang oliva tuyong Semana Santa. Iguapaning mga fruit-bearing plants asin trees, siringkan grapes, chico, pili, tapayas. Alagad ang nakaguno kan sa kuyang atensyon anman iba-ibang klase ning bunga kan mga kakao. Kaya dapat nga may chocolate ka mo. Kung season, igwa kami. Ako in Mayo, magtiyos na sa kape. Itong kakao ko din di. Oo, kami. Kanto, sige-sige ang buka kaya ko din pagkagayin ko yan. May katong bagyo yung surunod. Munyak, munyak pa lang kami nakaka-tipon. Munyak pa lang kami nakaka-tipon ng dikit. Oh, tama-tama yung December. Bako maganda ko lang plantation, nakakapira sa nang punya, siguro yung mga 20. Pero iba man ako ko ha. So, kaya mga kuyan, mga marami na variety ko dyan ha. Halian sa Davao. An kakao, panu-pano nin calcium kesa sa gatas kan baka. Igwa man ining iron, magnesium asin antioxidants. Siring man, kung ika-stress, magkakan kasananin chocolate gikan sa kakao, kulita nakakatabang ini ngani na maibitaran ang depresyon asin mamantinir ang normal na blood pressure asin heart health. Nakahiligan man kang pamilya ang pag-aataman nin manok. Kaya man ining lugar na iniyo, iyo iniyo ang ipigaapod nindang Margando Game Farm. Bako sa nang panlawan o pambulang na manok ang yaon igdi sa Margando. Igwaman igding guna, masiram na luto sa tinola, yum-yum talaga. Pero secret lang ha, matitibay daan manok gikan sa Margando Game Farm. Moving on, kung organikong urulay, daiman mapahuri ang mga ataman ni Dang Baboy Ramo. Garo pati padagos ang pagdakulkan lahi ka iniyo. Kung madayo ka sa resort, pwede mo man garong manamitan ang mas madaling lutuon asin mas tender na karne ka ini kumpara sa mga commercial pigs. Basta, urulay-ulay lang sa presyohan. Kung karneng urig man sana ang gusto mo, piliin mo na ang Baboy Ramo o Wild Boar. Mayaman ini sa iron, may hababang sodium, mayaman sa niacin, selenium, vitamin B6, asin zinc. Labing kaugmahan ni Sir Jaime na sa siring na lugar siya naka-istar. Dawa dai na subuot na magpasiring pa sa kun sa inman ninhuli ta digdi bastante ka na basta baga magtanom asin magataman ka sana nin livestock. Dio na to dikit-dikit kun ano-ano naisipan digdi. O itiro ning kadlagan pa. Ay ano pa ning kuyan diyan. Pira ka tong part duman na may kakao. Na ito, tanong pa ito ni Papa. Ang mga kahoy din niyo, alam mo mga lang nagdinyog. Nyog. Ha? Kakao. Ikaw ang kakao, pero sa ratit ni iba kong komersyal. Itong mga, yung mga batag dyan, mga saba. Mga, nakakapabakal mga kaming digin na ko yan. Kantong panahon na dahil papagpapagyo. Ano ba yun? Ano silang ni ko yan? Sa diring, ano? Normal agricultural practice, binububo. Binububo. Pighihilamunan. Pig-fertilize. Yun ang fertilizer. Pagka may minimal pest control, tadikit man. Hindi mga araw kanya, bihira man ang kuyan. Pest. Saka disease. Mayo. Experience ko mayo. Yung araw kanya. Hindi mga pumps na yan. Bihira. Yun ay ang everyday concern ko. Tama naman akong ibang pagkikisip. Oh, mana. Abo naman akong magkandidato.
Karo sa kuyang ko, marirahay man yan ko yan. Yung swimming pool, katong dahil pa nakukubid kita, marirahay man. Pero may return man. Ano, saka ang primero purpose ka niyo para sa araw mo subdivision ba gani? Ang primero purpose may gani, for the use of our, ito, itong mga tao sa lalaw ko ng subdivision ko. O, ta, mga maray man na tao na kabarakar ka niyo. Ang iba nga niyo, mga OFW. Ang iba, mga PILAM. O, kaya, ano nga lang yan? Nag-request kami sa HLR, we competing, mga kaya. Tinan man kami. Oh, yan yung part of the ano, subdivision, yung swimming pool na yan. Kakaibang kabasugan ang sakuyang namatean didiyo sa Margando Farm and Resort. Ninhulita na dailang nabasog ang sakuyang mata sa Magayon at Tanawon, kundi nabasog pa ako ning kaaraman, manumod sa pagtatanom, asin sa pag-aataman ning sira. Breakthrough a world where big data beats your worries. A world that gives you priority when innovations come. This is the Giga Life on Smart Signature. Simplified by the Philippines' fastest mobile data network. The choice is simple. Move up to Smart Signature and make your mark. How do I know it's meant to be? Simple, smart, ako. I'm inviting you to watch online media show entitled BHTV Agri at Iba Pa, which will be streaming every Saturday morning over BHTV Facebook and YouTube channel. This 30-minute online show will feature agritourism sites, viable agri enterprises you might want to get to, plus agriculture technology updates, and our farmers' inspiring success stories. Congratulations to the BHTV, the rising online social media. Giraray kayang tiuso na dai maaraman kung paano o sa inhali ang mushroom. Sabi kaya kang kakawat ko ka itong aki pa ako, hali dai iniyo sa ihi. Totoo kaya ito? Aramon tayan sa satuyang Agri-Kampyon. Ako ang taman sa dai, kadaklan sa satuyang mga kababayan, takot magkakanin mushroom na tibaad sinda mahilo o mapoison. Pero wrong ka dyan ka BHTV. Ninhulita dakol ng species nin mushroom ang nabubuhay sa Pilipinas na pwedeng kakanun. Kung pigsa sa huna mong pang sosyal sa nanakakanun ini, well, dainangon yan. Ninhulita pighihingawan na kan Department of Agriculture digi sa Bicol nagibuhon ining mas abot kaya sa bulsa kan gabos na mga consumer. This project started in 2013. So more or less, it had been going on for the last 7 years. And it had really started with the capacitating of all the manpower involved, including our focal person, who is very much an expert as a plant pathologist. And we started the project, of course, with the capacitating of all the technical steps of the mushroom production, including the different modules identified to be able to have a successful production of mushroom. Our focal person actually had successfully immersed the project in the community-based level. So we have several community-based organizations, farmer organizations, who are already engaged in the mushroom production and who are actively earning income. So for the last 3 years, the commercialization of the project has been going on well.
And we have this very active group, our focal person and his staff, who have been doing mainstreaming of these activities in the farmers' field, in our farmer associations and organizations. And I believe we have successfully done so, especially when we have now so many organizations and farmer associations engaging in mushroom production. The commercialization of the mushroom project has seen a growth in the number of participating farmer associations. So from different municipalities, they usually have a general assembly wherein all these community-based organizations present their output relative to mushroom production. Yan, kita mo dyan digdiyo sa incubation room kang R&D for mushroom kung saan digdiyo pigde-develop ang production kang mushroom. Ini yung nahihiling ta sa likodan, ini yung ang ipig-aapod na tissue culture, iyo iniyo ang kapinunan kang mushroom process. Kung ka mo interesado man na mag-culture ng mushroom, bukas ang opisina kang Department of Agriculture na nasa San Agustin, Pilicamarina Sur, nga din na magkaigwa ka mo ni mas hararong nakaaraman, manungod igdi, si Mr. Pedro Oliver, an expert na daika pababayaan. Huli siya sa iyang hararong nakaaraman sa mushroom production. Ini pong importansya kaning mushroom, kaya na-implement po sa Department of Agriculture, por dahil po ta kadahol po kitang mga biomass or agri biomass digdi sa Bicol region like the rice straw, the sawdust. So naisipan po kang Department of Agriculture not only in Bicol but throughout the Philippines na magkaigo kang mushroom production. Ini po this production or this project is a part of having a livelihood and additional income po tuman po sa satuyang mga rice farmers in other clients in our region. So ang process po inot, igwa po kami digding papahiling sa indo na tissue culture. This is tissue culture, meaning to say po halik po iniduman sa tissue kang mushroom. So ang inot na inot na process po kani, naguhugas po kita katong bagas. Itong hinugas na bagas, itong liquid ka to, iyo po ang papakuluan, tapos ang gagamitin na tubig is sterilize, tapos maray po nga ni kung absolute distilled water ang gamiton. So ini po ini. Tapos after that, mga 15 days, ini po na pure culture na ini, matalubo na po siya na alga na po kanika gayon, kung baga white na white. And then, pag ini po nagtalubo na, ini na po ang ginagamit duman sa pag-culture ka ng spoon. So, mahihiling po ini, ining spoon. So, dapat po maputi din siya, walang ibang color. Ini po, pig-transfer tadigdi para makaproduce kita ng quality spoon. Ining quality spoon, iyon naman po ang itatanong ta duman sa mushroom bags. Critical asin maingat ang mushroom production. An kalinigan ang susi ngani na mabuhay ang tissue culture nin mushroom. Kaya man, dawa na mayo pa kaito nin pandemya, ang eksplosibong chineras asin ang pag-disinfect tuyong mala o sa DA mushroom building, ginigibo na ngani na masiguradong mayong ibang bakterya ang makakalaog igdi. Inot na inot, arot po kanig nahihiling po nindo na laboratory ta, very aseptic ang lugar. So, dapat less ang contamination. Kinukonsider talang na 5% ang contamination para igwa kitang continuous supply of the spoon as well as the culture. Iyon na po ito. Sabi ko nga ni, dapat aseptic ang lugar, malinig. Tapos, at the same time, mga trained ang personnel. Takong di po trained ang personnel, di taposin da, di po kita magkakaigwa ng mga quality spoon na sinasabi ta po. Merong proseso pa sana, dapat malinig na magpuon sa paggibon nin grain spoon. Siling kaining ginigibon ni Miss Elizabeth Hilutin, sero sa Mushroom Research Assistants. Ini po ang sa tuyang ingredients. Ang anuhon ta po, ini yung rice wash agar na inaapod. Ang ano niya po, ang 200 grams
200 grams kong bagas, 1 liter na distilled water, 20 grams na sugar, pwedeng brown, pwedeng white. Tapos, ini pong ano, 20 grams na gulaman. Ayan po, maana pong ibang kulay, puti lang po ang kaipunta. Pero ini po, dapat nakaano po siya, pigkinit tapino, para pagluto ta po sa iya, madaling matunaw. So, ang inot tapong gigibuhon, ini yung ano, babasan ta po nga ng bagas, tang kaipuhan taman lang po, ini yung ano niya, tubig ning sinausaw. Sinausaw. Tas ang ano po, ang bagas dapat po itong piglinigan ta para ning may po siyang itong mga ati-ati po baga. Pag-aramta na po na ano, na napuata na po si tamang ano niya, itong katas niya, iaano ta na po siya. Lalaagdigdi sa kaserola. Kinakaipuhan ang maingat na pagbulnaw kan bagas sa tubig asin ibabad ini nin 12 hasta 24 oras. Lutuon ini nin 15 hanggang 20 minutos o basta magkalaga kaga. Kaipuhan na ipalustulos ini sa bote mantang mainit pa ngani na makalaog man sa bote ang moisture. Ilaag ang mga bote sa jar asin i-sterilize ni 90 minutes na igbang 15 PSI. Munyan, ready na at sa imong spoon asin mahalat ka na sana nin 15 hanggang 21 days ngani na maging tissue culture. Amazing! Production pig-adaptar na kan pamilya Salamanque sa Santa Justina Buhi, Camarines Sur. Huli sa magayon na source of income ini para sa arual daw ni nang gastusan kaya magpuon sa pinakaenot na proseso kan mushroom production hanggang sa mushroom chicharon asing man iba ibang mushroom menu pigtatarabangan kan kada miyembro kan pamilya. Po ini parang ano family business po magpo sa mga aki po natirik po kami ngunyan. So, pag nagigibo po kami, sarapay na po. Ang pinaka-routine po digdi, pag arog na po kay Ineo, maano po kami, ma-spray ning tubig. Kumbaga, mabubo po siya. Daily po, morning, afternoon. Pag medyo mainit, 3 times a day po. Tapos, daily man po ang harvest. Bali po, tabang-tabang kami, magpumpo sa ano, sa fruiting bags. Pag-prepare ng fruiting bags, sarabang po kami. Sira po si Agom, nagkukuha ning mga sodas. Tapos, kami man po nagpreparakan plastic sa mga akin kumam po nagtarabang po kami sa pagbukan ng fruiting bags hanggang po digdi sa ano sa growing house. Pag naharvest naman po medyo oversupply yan po pigpa-process me. Oo, si akin ko pong grade 10 siya po ang mahilig mag para experiment magluto. Ang pinakamaray pong nangyari ayan po ang ano me parang bonding time pag nagmamasroom po tapos sige po ang iristoryahan. Pagkatapos po gabos pong akin ko kaya nagkaklase. So, pang oral na po nindang gastos, pamasahe, allowance, tiyami na po pigkukuha. Tapos usildo ko po sa ano na lang, sa mga pangdakulang babayaran. Kaya yan po ang nakasustain sa ano, pagklase ka laki ko. So, ngunyan po, tayo sinda ding di, pigtarabangin mo yun. Maragmo, masiram, huhunaon mong karne ang sa imong piglalantakan. Mapapawaw ka na lang. Taan masustansyong mushroom, iyo ang sa imong nananamitan. Ang saro sa mga benepisyo na igwa kita sa mushroom, iyo po, ang mushroom po is rich in vitamins and minerals. And at the same time, mataas din po ang protein po nito. Dry weight po, mga nasa 19%, 19.5% ang mushroom. And at the same time po, ito po ay isa sa mga commodity na siya lang ang mayroon na vitamin D kahit po hindi siya na iilawan or hindi siya na sasaldangan kumbaga. So, and at the same time,
mapagal po or medyo dakul or laborious ang process kang mushroom. Pero po pag naka-start ka na po kaning mushroom na ini na project sa indong harong, sa indong komunidad, this is a big income and a big enterprise in the community. Bako sa nang kakanon ang mushroom mga ka-BH TV, aramdaw nindo na ang mushroom ginigiwuman na sabon. Iyo, ang mushroom igunin kojic acid na nakakaputi sa kublit, anti-inflammatory properties na nakakahali ng punggod asin mga gatul-gatul. Siring man, mayaman sa vitamin D, selenium asin antioxidants na nagpuprotihir sa imong skin laban sa wrinkles asin discoloration. Puwerte man subot ini sa buhok, igwa ining copper asin iron na nagtutuwang-tuwang ngani na magkaigwa kita nin healthy asin matibay na buhok. Pero mga ka-BH TV, pagirumdom, dae manangad basta-basta ang pagkakan kang mushroom ha? Dakul ining species, may pigkakakan asin may nakakahilo manangad. And we have also those poisonous mushroom like Amanita. So this Amanita species is also very dangerous na kakanan po. This is not edible. So, malilikayan po ini ang precautionary measures. Inot, tanganing day ka mo mahilo, day ka mo magkakan kang mga kinolekta sa bundok. Unless otherwise, igwa po ka mo nin katabang na ma-identify po kani na para makakan po ninyo, para safe po ka mo. If either this is edible or non-edible. And likewise, igwa man po kitang sinasabing mga luminous mushroom. Kung totoong gikan manangad ang mushroom sa ihi kan ido, ang simbag ni Sir Pedro? No, mushroom, hindi naman talaga siya galing doon. Mushroom can thrive everywhere. Na sinasabing duman sa ihi kan ido. No, exactly because may mga nutrients po duman na some of the species of mushroom can thrive in that particular urine or particular dung. Definitely, itong mga mushroom na ito can thrive in decaying organic materials. Ang species kan mushroom na sa indong nahihilingon niyan, asin kadaklan ng mushroom culture sa Pilipinas, iyo ang Pleurotus mushroom species. So, aside from we have the Pleurotus species, we have also different kind of mushroom. Actually, based po doon sa sa data, we have 14,000 species of mushroom or around 10,000 species. And then dito po sa Bicol region, mayroon tayong popularized na crocding. We have the Bulbariella bulbacea or the kabuting saging. Masasabi kong superfood and mushroom na may superpower na dinaog pa si Super Mario na nag-uuro-untol sana sa mushroom. Gets mo? Basta idol ko ang mushroom. Halina kayo sa QQ Pacific, your neighborhood appliances store. Madaling puntahan, presong kaygaan, aming tuwa ang kayo'y paglingkuran. QQ Pacific. Tara na sa QQ Pacific, ang home appliance na mura at quality items gaya ng washing machine, refrigerator, aircon, TV, kitchenware, furniture at marami pang iba. QQ Pacific. Matatagpuan sa Zone 3, Biak na Bato Street, Barangay Tabuco, Naga City. QQ Pacific. Magandang umaga sa inyo lahat at sa ngalan ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Region 5, Bicol Region, kami po ay nagpapasalamat sa napakagandang programa ng BHTV, Agri at iba pa. Sa ngalan ng Bureau of Fisheries, sumusuporta sa programing ito at napakaganda ang layunin at malaking maitutulong nito sa pagpapalaganap ng ating mga programa sa Bureau of Fisheries Region 5. So kami po ay sumusuporta dito at tumutulong sa pagsulong ng programang ito para lalo natin mapaigting ang
mga programa, pagpapalagana, pagpapaabot ng mga programa sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, sa ngalan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources under the Department of Agriculture, ang Bureau po ay malugod at sumusuporta sa programa pong ito. Marami pong salamat at magandang umaga. Na magpabuhay ning mushroom sa satuyang mga harong. Apwera sa mapuputing burak, pwede pa iniyong gibuhon panira. Don't go away nin hulita da ipaka mo nahihiranan ning istoryang pang-agrikultura na bakong basta-basta. Nin hulita digdiyo sa syudad ning Naga, igwa subo at ipigtanom na kakaibang langka asin lukban. Musna kita sa Sarong Farm sa Barangay Carolina na pagsasadiri kang mayong iba kundi ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Uyan na kita sa sadit sana alagad solve ka na sa masisiram na prutas na pwede mong maguno digdi sa Legacion Farm. Hasta sa ngunyan, dahil makatubod ang alkalde na ang dating kaduduotan kaydto na pagkukuananan niya ning mga prutas asin ipigheheras. Itinanong po ini kan taon 2006. So gusto sa beyond 14 years old na ang mga tanom na lukban po digdi, siring man itong langka, yaon po duman, igo akong mother tree kan langka na iyo ang kinukuanan ka itong mga pantanom na ipinapanao ko. Taon-taon halos nagpapanao po ako. Ako po kaya nagdakula ako sa pamilya ni Parauma. Nahiling ko na nagtatanom si sa kuyang magurang maski anong klaseng pantanom, pananom, basta available. Kaya iyo man sinakahiligan ko. Saka maugmang magtanong eh. Maugba sa pagmati na si itinanong mo, nagdadakula, lalong-lalo na nagbubunga. Gabos na bunga po, digdi poon pa po kan around 2010, 2011. Every time na maani po ako digdi, pigpaparapanao ko man lang po yan. Dahil ko man po yan pinapabakal. Minsan po kayan ang ani ni lukban, halimbawa, mga 2, 3, 4 na sako. O dinadara ko po yan sa City Hall. Okay, kung saan dyan, maapitan. Siring man ang lukban, pag may hinog, ipinapanao ko lang po yan.
Ang kinuko ako lang si sito lang para itanom, pagtalubo po niya, ipanao, itanom naman. Digdiyo sa farm ni Mayor Nelson Legacion, iyo ang mga lukban. In between sa mga lukban, ipigtanong man ang mga langka. Ano po, Mayor, na masiram ang langka sa good lukban mo? Anong klase po ini? Yang mother tree, siring man ining lukban, binakal ko siya sa DA. Department of Agriculture sometimes in 2006. Although itong pag-abot duman sa langka, kan maghapit ako sa tugang ko sa pili, may itinaong man sa kuyang pantanom. Kaya dahil ko na maintindihan kung arin duman sa duwa, si Hali sa DA, si Hali duman sa tugang ko. Ta may magkakapirang puon po nin langka na nagkaburuhay po digdi. Pero duwa lang itong masiramo na maray. Masiramon dahil pagtaman-tama si pagkahinog, may pagka-crunchy, meaty, medyo maibog si kunab po niya, sweet, tapos medyo juicy. Ayan. Kaya naugma po ako kayan. Pag may ito lang, pinapatubo ko po siya. Pag ready ng itanom, kadakol si dinadarahan po ako, as in ipinapanaw ko po si pantanom. Langka na pwedeng gulayan o pandulse. Juicy! Perfect man sa diet nin Sisi, the good source of fiber ini. Mga good nutrients siring kan vitamin C, potassium, as in protein. May hiling man sa Legacion Farm ang mga root crops, mga hayop na pigbabahog sananin organiko, siring kan French chicken, as in baboy ramo. Sulit ang paglakaw-lakaw mo! Mapapagal ka man talaga sa kadakol-dakol na prutas na pwede mo digdiyong maguno sa farm. Preskong duros, hayahay talaga. Pusog man palan ang sanganin lukban. Unaon mo, digdi sa farm na ini, ginigibong sa abitan ng duyan as in pahingaluan, as in pirang bagyo naman ang nag-agi, alagad ang mga ini, pirang taon naman na yaon digdi as in nagbubunga nin pagkagulpi-gulpi. Dai problema kung paano mo ubuson ang dakol na mga lukban o pomelo. Pwede mo ining aroal dawon na kakanon. Sa pagkakan ka ini aroal daw, magkakaigwa ka ni 619% daily recommended na vitamin C para sa satuyang hawak. Sa pomelo, panalo! Como sarong public servant, naging busy na si Mayor. Pero dai niya man giraray pinapalampas ang semana na dai mabisita sa farm niya. Tadigdi, nakakapahingalo siya as in natutuninong ang kaisipan. Maugmaho na maray, inot sa pagmati na nahihiling mo si tanom na nagtatalubo, siring man pag nagaani ka na. Pandua, nililinig po niya, tigfi-filter niya si duros, si hangin. Ayo. And napapapress ko niya ang palibot. Kaya digdi sa lugar na ini, kaito kan mabakal ko po ini, idle po siya. Well, igwang nagtatanom, pero si itinatanom kaito, kung bakong mais, si sugar cane. Gusto ko sabihin, mayo gabos ining mga tanom na ini. Ining lukban, yang iba na yan, igwa dyan mga guaba, langka, saka iba pa, may sari-sari, may pili. May darakula na po akong pili, digdi. Sumayo po yan, gabos. Mainito na maray, digdi. Pero ngunyan, mapreskohon na maray. Lalo't pag early in the morning and then pag paghapon, pagbanggi, mapreskohon na maray, digdi.
Sugod, naging instrumento kami sa pagtatao sa Indonin mas hararong asin panibagong kaaraman manungod sa pag-aagrikultura. Before we end, gusto mi pong pasalamatan ang Legacion Farm, Margando Farm, asin Department of Agriculture. Diyos mabalasa sa indong pag-atabay. Ini po ang sa indong host, Cindy Curioso. Mag-iribahan kita liwat sa masunod na Sabado. Digdi sanayan sa BHTV Agri at iba pa! Ito sa pagpapalaganap ng mga bagong kaalaman sa pagsasaka tulad ng mechanization and modern technologies na makatutulong sa ating mga magsasaka na lumaki ang ani at kita. Maraming salamat po at more power. Malukod ko po kayong inayayahan, lalong-lalo po ang ating mga kaibigang Paraoma na manood ng bagong agricultural show na BHTV, Agri at iba pa. Tuwing Sabado ng umaga sa BHTV News FB page. Maraming salamat po sa ating lahat. Congratulations po sa inyong bagong programang BHTV Agri at iba pa. Ito po ay very timely, lalo na't ngayon marami po tayong mga kababayan hinihikayat na bumalik sa agrikultura. Sana po sa pamamagitan niyong programa ay ating maipaalam ang mga programa ng Department of Agriculture, particularly na po ang agribusiness and marketing. Muli, more power to you. Congratulations to your whole team, Sir Ruel. At maaasahan niyo pong kami po ay makikipagtulungan sa inyong BHTV Agri at iba. I'm inviting you to watch online media show entitled BHTV Agri at iba pa, which will be streaming every Saturday morning over BHTV Facebook and YouTube channel. This 30-minute online show will feature agritourism sites, viable agri-enterprises you might want to venture, plus agriculture technology updates, and our farmers' inspiring success stories. Congratulations to BHTV, the rising online social media TV. Breakthrough a world where big data beats your worries. A world that gives you priority when innovations come. This is the GigaLife on Smart Signature. Simplified by the Philippines' fastest mobile data network. The choice is simple. Move up to Smart Signature and make your mark. How do I know it's meant to be? Simple, smart, ako.